Táim se móthir an tatan seo le haid.xl agus an tatan seo tá chun trí bhaint as cáh aimimseú uair nua. Chnig si mé hanna a karting agus a seoltóirt a céir de Hardins nar hag an dá sport seo le chéile fáin tú cáh aimimseú uair nua, siimpló karting, tá mis ré, tá na daltaí ré, tá ar an dráhhar go le Fort Larga. Shasta Tíbal am tá Ciara an Freedom Surf School an seo a gun Fort Larga. Ciara fáte seach ag chlár. Gur mágat. Inis chumir dúspóir cé go dtír é blogger. Is a cart na trírá agus seola á gist. Agus bíon tú de hí in san cart agus is í an chué a chun ag glúiseacht an cart agus is stúirte leis na lábhar agus tá sé ar aus ar fan. Bhfuil sé dechar an gámár taí bheith lena seo dhéanamh? Níl sé dechar éoncur tá na lám daltaí ó scoilna ar fud na tíre an seo agus ní bhíon éon dechart go éoncur tá sé an éas. Bargamm sa freistal rang an is seoblá karting, seo.xl. Ottawa! So can you captain faoin blow karting in you? Bhí sé go thuúteach,fu mé an tapas. Tá sé an tapa ach tá sé go. Bhí sport agus cart good. Is ceir fuú tain can you captain faoi? Bhí sé an spéisiúil agus difriúil. Bhí sé an spríú. Can they rud is fear faoi? An luas. Bhí sé an tapa. Can they rud is fear faoi? Lá sé an sco. Íach ar fad maithú. Well, mar ecinn siad tá leganrá níos arma aig, arma speclíons, arma éí ach a míle buchas le gatainna an siot fanúna an na tagascáir na daltaí gatainna ag Freedom Surf School le gacha le ónas le fád ar an siomh ag bhar in is tíireach chu nas freisin ar lean na Facebook punk. So mi sé bula bóthir ar rascú chun é le gáile. Tá hí a gun Fort Larga, réile freistal ar rang surfála leis an Freedom Surfing School an seo mar sin Bargamm búlaisteach. Drums and clover pulling overtime. I feel too close to be a losing touch. Glór ní céad cheapsibh faoin surfáil inniu? Tá cream a bhéil ach tá sé den sca. Íach ar fád ceir fuúh sin seo céad cheapsibh? Bhí sé an Jackar, Thomas an beag agus bhí teanta an fóir. Tá bhí dú ceir bhí gatain ar raibh ceir fuú tain céad cheapú faoi? Bhí sé Céad cheapú faoi Billy an Moonshore ar sé go má? Bhí sé an As ceir fuú tain céad cheapú faoin surfáil inniu? Capscra sé go hinnta, bunas an tanhas. An méid tú teachtarráis? Beagna.
sin gandáut ceangus ruúdaí isfear runa riomh le High Punk XL Guida buíochas a rís le Billy leis na tagascóirí ar fád an seo ag an Freedom Surf School chumá leis na daltaí ar fád a bhí páirteach in sa rang lumsa inneo a gacha le ólas le fáil ar an siomh ar scáileáin. Inis tír faoin nas freisin ar lehanana Facebook Punk, cos í chéadú eile sé námnis le cupán té agus kit te slá go fáin.